Na wyspie Capri. Już mam swoje lata, już swoje zwiekowo i bez tuż historii części, najsto kukom ci do zatku i furt mi się zdo, co jeszcze miałbych coś ich do zrobienia tela. No blank mi się nie chce. Ja widziałem na tym najgryfniejszym ze światów i szłoby się sam ze niejednym podzielić obejno we godce albo na szkartce papieru. Trzeba muszę zycnąć się ze spokojnością na zeclu, trzeba mi wysłuchać się we oddalone bute ludzkich głosów i oślepniętymi ślepioma gawcyć hań tam, kęc drugi do zatku na swoje życie. Jeszcze lepszy by było, kiedyby się szło legnąć na trowie, filować w niebo i blank nie medykować o niczym. Styknie tak ino bez oka mrzyk, słuchać tej cichości, a chnetki, lasy i zogony napoczynają rozbrzmiewać światłym, ptoszkowymi sztimami, pokazują się roztomajte stworzenia, rozprawiające o zorgach, zmartwieniach, uciechach swoją włosną gotką, wtorostowo się nagle blank lard w oczach. I w ten czas też nie będziesz mógł sztyc chopie rządzić, coś samotny i chnet kipniesz. I wspomni się też to, jak to za dziecka uwidziałeś we nocy na nachtiszlu cwerga, co się dociach ichrą i obiecywał ci od rozwidnioka i że nacia nie poradzi się doczkać uciecha i abenteuer, przygoda. Można już teroski cwergów, skrzotów, cygnumów blank już nie ma, a można to beztuż, co nie ma już przy kolebce dziecek, łojowych świecek, nie mo ich w to porozżygać na odwieczeć, co by chociaż dziebko jeszcze poblikała pod wildziecią nie uśnie. A godało się, co cwergi nigdy i niechędy nie umierają, zawdy są ino, kaj one się teroski potracili, kaj się skukali. Godali mi, co są na świecie ludzie, które bez całkie swoje życie nie widzieli żadnego cwerga, skrzota albo gnuma. Ja im naisto tak poprawdzie głęboko i festelnie współczuję, gdyż mocka stracili, zapodzieli. Tak się miarkuje, co można mają krótki wejrok. Można się ten wejrok ślepia skiebzili nadbytnim czytaniem weszuli. A ludzie dzisiaj marnią za tyle czasu na wysłuchowanie słóweczek i pomyślunków innych ludzi. Naisto byłoby im lepszy, kiedyby słuchali więcej we spokojności, pozorności własnych myśli. Przeca całko wiedza, całkie znani możemy przewziąć od innych nale. Mądrości musimy naumieć się same. Źródło tej mądrości bierze swoje napocznięcie ze nas samych, ze tej cichości i głębszy naszego samotnego medykowaniu i marzeniu. A woda we tej głębszy jest naisto blank przejrzysto i zimno jak samo prawda, ale mo wiosecko-gorzki smak jak nasze płaczki. To tak wiecie, krajzuja byle kaj godum, łostomaj tych byle kwastrach, ale tak po prawdzie, to chciałem sam zdziebko pobierać o naszej, o mojej i Elzy rajzie do Italii, a osobliwie na Capri. Ja już sam o tej wyspie wspominał, ale teroski ciobie deczko oblam k czymś inszym niźli kejsik porozprawiać. Miarkuję sam o takiej chałupie, można i zumku, San Michel, kiero za starego pierwej wystawił szwedzki doktor Alex Munte na ruinach marmurowego palastu cesarza Tyberiusza. No i wszędzie atoliczać dziebko pobierać o samej wyspie Capri. Jeśli to italiańsko wysep na Morzu Tyreńskim we Zatoce Neapolitańskiej. Leży ci ona poblisku Sorrento. Skany się wzięło miano tej wyspy, nie wszystkie są zgodliwe, ale godo się, co można od greckiego kapros. Pierność, dziwoko świnia po naszemu. Albo też od łacińskiego capra, znaczy się ciga, keby to na nasze przetuplikować. Nie jest Capri srogo, ale mo jedna, hamerno, dziko, podrobano i nie do wydolenia górka Monte Solaro. Na wtorej są ruiny zamku.
Na wierzchołek, na ten gryfny gronik idzie wjechać zesel liftem ze miasteczka Anakapri, albo idzie się wkletrować spadzitym chodniczkiem, kierymo, a że 777 fenickich słodów wyrąbanych bez samego Roba di Timberio, bez tego starego Tiberiusza. Jest jeszcze inszy gronik, Monte Tiberio się mianuje, ale o nim, że nie chciał sam dzisiaj badać. Na Capri są dwa miasteczka, dwa takie, wiecie, zidlongi. Capri i Anacapri. Z tego ci Monte Solaro idzie uwidzieć na spotku te Anacapri, cołko szykowno zatoka neapolitańsko, Ischia, Procida, Posilippa, porośnięte piniami, znaczy się ichnymi sośnicami i biały sztrych Neapolu, co blikuje we południowym świetle klary. Jeszcze idzie ujrzeć i Wezuwiusza wężowej brokwi Smondu, tlecha Sorrento nad górą Monte Sant'Angelo i furta błośnieżone Apeniny. I kiejsik ci dopieronym dawno temu nazad była tam na wierzchu kapelka, mianowano San Michel. Teraz już sprawiono gryfnie. Już stary Homer mianował szykowne Capri wyspą pełną kwiatków. Nos przykleiła ta wyspa gryfniutką szkutą ze Sorrento do Marina Grande. Idzie też przypłynąć direkt ze Amalfi, Positano albo i ze Neapolu. Idzie rajzować po Capri autokiem, ale najgryfniejszo jest rajza tą szkutą, bo idzie wysep gryfnie obejrzeć ze wszystkich zajb. A jest na isto co oglądać i podziwiać. No i wschodzi szkuta podpływo do błękitnej groty, grota Azzurra. Tu się trzeba przekludzi na maluśko chwiejno pagajowo kana. Wjechać idzie ino bezfestelnie wąski siadły gunek, bez tuż trzeba we tej kanie zicnąć się blank na jej spodku, tak co by palica wystawała z dziebko nad borty. Jezdeczko szpanągu, ale po okam żyku są już driny tej groty. Dla wszystkich turystów, rajzendrów i wandrusów udostępniono jeden ze porów zolów, który ma 70 metrów długości, 25 metrów szyszki. A do wierchu ma od 7 do 14 metrów. Głębszy zaś to aż 25 metrów wody. Tameszni ludzie rozprawiają się o takim falu i że neści ze tej lazurowej groty szło wkletrować się jakieś 600 stopów we wierch, we felsie, aże do willi Tiberiusza na Flachlandzie, na takiej równinie damy kuta, tam takie zbindowanie, wiecie, słóweczek Domus Augusta. Na całko błękitno, albo jak ją też mianują lazurowo grota, wiedzieli już starożytne Rzymiany w czasach Cesarstwa Rzymskiego. Cesarz Tiberiusz zmienił ją na takie nimfeum, które było na terenie jednej jego willi Dame Kuta. Po opuszczeniu wyspy bez Rzymianów tameszne ludzie łomijali ją z daleka. Ryboki wierzyli, że to jest plac nawiedzony bez duchy i strożki. Inni zaś rządzili, co to wszystko bez tego cesarza Tiberiusza, który chodzą ukrzyżować naszego pomboczka i to jego duch tyro swajndo się naokoło pierwszego klasztora na Felcach, na tych skałach Anacapri. Od wrotów odkrył ją niemiecki malarz August Kopisz ze kamratem Ernestem Friesem 18 kwietnia 1826 roku i pokazał im ta grota tameszny rybo Angelo Ferraro. Insi jeszcze gadają, co odkryto była jeszcze kaśik w XVII wieku i mianowali ją w ten czas Grotta Gradula. Wiecie? O Capri szłoby samocka, jeszcze rozprawiać i powiedzieć, ale styknie co do Żykna, ludzie na tej wyspie byli już bezmać i we paleolicie. Roztomajte okrojki znodli przy stawianiu cesarskiej willi w dolinie Tragara. W VII wieku zajęli ją Greki, a od 29 znodła się we granicach Cesarstwa Rzymskiego. Cesarzowi Oktawianowi Augustowi tak ci się Capri zdała i że się ją lajsnął, przekaj plował Capri na inkszo wysep na Ischia.
Ten Tyberiusz wystawił na Capri 12 willów, które mieli miana najważniejszych ich bogów. On sam, ten cesarz Tyberiusz, mieszkał tam na Capri 11 lat, do 37 roku naszej ery. Aże kiedyś zemrzyło mu się, jak wracał się nazad na wysep za jakiś jego rajzy. Pisło mu w ten czas 68 lat. Rzymianie wykludzili się ze Capri kajsik we II wieku. We VI i VII wieku wysep najechali zaś Saraceny. Już od IX wieku była wysep w Republice Amalfi, a w 1860 roku przykuplowali Capri do Królestwa Włoch. Tam kajterowski jest szykowny port Marina Grande już we starożytności była maluśka osada rybacko, kaj nieskorzy wystawili pierwszy chrześcijański kościół, a w X wieku bishop Amalfi ustanowił tam diecezję. Terocki to najbardziej wspominał się jeszcze ino tego cesarza Tyberiusza. Moc się o nim bojcy, moc się go założkliwca, który ze swojej willi i obisza skierował cesarstwem całkiem imperium rzymskim. Jeden istny Gaius Suetonius Tranquillus pisał ci o nim, i że Capri się osobliwie umiłował, ale podwiel nie kipnął, zniesławił się mu żadliwymi i chutliwymi uczynkoma, o których nie zabali samosprawać, ani go słuchać. I bezmać też już nie na styku, już poszł po cosinki godali, co go otruł Gaius, abo też i że udowił się, jak na chwilkę zemglą, a tam w Rzymie ludziska wrzeszczeli: ciepnąć gizda Tyberiusza do Tybru. Ale można, i to nie jest prawda, bo już byli dwa takie srogie mądroki, Seneca i Pliniusz, współczesne Tyberiuszowi, co mocka pisali o nim, odprawiali, i że ten Tyberiusz żył na Capri Blanc sam, czyście we odosobnieniu. Bali jem taki istny Juvenalis, godał zaś o zmiernej starości Tyberiusza na umiłowanej wyspie w okolicy Przocieli, Kamratów i Gwiaździorzy. Zdo się, co na Capri zwiekował stary, osamotniony człowiek, usiotany i fesnie sturbowany sprawca niewdzięcznego świata, zgorzkniały, malkunijny idealista ze złamanym sercem. Jak już powiedział, Capri ma dwie góry, a tak naisto groniczki, Monte Solaro i Monte Tiberio, a między nimi legło miasto Capri, które jest skuplowane ze Marina Grande i Marina Piccola, kaj był kiedyś rzymski port. We pośrodku tego miasteczka jest Piazza Umberto I, albo inaczej mianowano La Piazzetta. A wygląda choby plac kole jakiegoś familoka. Jeśli tam gryfno wieża zegarowa, którą meandują Torre del Orologio, bezmać jest to res dzwonicy starodawnej katedry i kościół świętego Stefana. Całko wysep Capri jest szykowne i festelnie gryfne i idzie tam obejrzeć naprawdę moc pięknych landschaftów, ale mnie moje Elzie to najbardziej zdała się ta Villa San Michel w Anacapri. Zrichtował ją, jak powiedział szwedzki doktor, kajsik w latach 20. zeszłego wieka. Mieszkał ci festelnie długie, całkiem 56 lat, ale zemrzyło mu się na odstatek we Szwecji, jak mu pisło wnet 92 lata. Tamtyż na Capri ten Axel Munte erbnął prawo do takiego gronika Barbarossa i zbajslował tam rezerwat ptoków, na które bez sołkie stulecia tameszne ludzie gonili. Od tego czasu godo się, co Capri to jest tak naisto srogo symfonia dźwięków, przy której rychtyczno muzyka to jest maluśki pinket. I jak się tam po tej całej wyspie gęzi szpaciruje i bumluje, to wszędy słychować ino roztomajte ptoki, jak świrgolą obynojęte, i zdo się człowiekowi, że poradził usłyszeć szykowny baryton samego tego Axela Munte. No i ważniejsze, to w tej willi San Michel taką szykowno, starożytną statua Hermesa.
kiero ten Axel Munte przykluzio aże ze Neapolu. Jeśli ta chałupa nawia Axel Munte we takim trzykącie, wia Giuseppe Orlandi i wia Provenciale. Ja, szłoby sam, naisto mocka jest se rządzić, berać, bojcić, ale o wszystkim, kiedy mnie słuchają albo czytają, winszuja gryfny letni rajzy na te Capri i zmustrować i trzeba genau oboczyć te wszystkie cuda. A mnie się wspomniało, pamiętasz Capri, jak my ciebie łapli, miał cylinder, a my ci go klapli. A już jeden wywołany mądro, rzymski retor, Quintilian Marcus Fabius, Quintilianus we I wieku prawił, co cygun powinien mieć wiosecko i dobro pamięć. I to by można było na tela, a o sum ostatek mojej geschichte o Capri i o San Michel. Was sprawił ojciec Pniok.